Здорово, дорогие гости, хастер информационной берегинской тахартинга рогос студия Алексей Семенов или Либин. Икки күн устата илтүмәнгә очратта Хүрбалтыз пленарда муньях ыйтыллар депутаттар пандемия кемер муньяхтарын дистанционны неманнан ыйтасыл дебут боллақтарына бүгін онна сарсын серей көрсө муньяхтықтыра. Мебескаға барта түрден алта боп прос көрелдер, олар істерге бюджетка улар тыйлары келдері, әлбәк квартирала жаға капитальны өрмен тәрәхінің көрі, орты оны жоғыз предприниматель сөйлетін сөрінәхін онна 10 тонда атын боп простар келдер. Он тогда бегун магнаги кекка Дмитрий Садовникова, он Дмитрий Берникова, республика правительства, там берседателен магнаги солбиасин солтугар анырга Ильдархан Шөбүлән берерге кистелен колстан ютылды. Бүгін күн тұрғынан саға серігері бі сүйірбе тоғызкихи жаңасы тұлынна, манттан бағайыр өтті кейін қоракка бәлетенне сүйірбе, атыттар ленскеге, мирнеге, нөрінгерейге, лөхмаға, таттаға, томпоға үрейділар. Онтон қалбыт үз кихи бәйлері ұлдебаққалар, вируху үлдесіл жақшылар үнден бұғардылар. Бүтек суққаға бартатты ғанче 500 кей аналихин чинчидилер, онтан коронавирус тұтары бүгіні лаққа. Республикардың вакцина бастығы түймеған 6-10 түйінші тан тақса кей аспыт, 2-хи бүгініс түйінші кей керіңе ұлбыт. Оценка ситуации медицинских организаций по больным показывает на тот момент, что наиболее частыми на настоящий момент стали семейные контакты. В связи с этим больными у нас оказываются оба супруга в семье. Поэтому при первых признаках ОРВИ в обязательном порядке необходимо обращаться, значит, в орган, учреждения медицинские для того, чтобы был определен ваш статус в целях определения дальнейшего лечения как такового. Саға сергер земский доктор, оны земский фельдшер программы 2-12 сыллақтын үлелер. Аспыт сылғадері барыта 932 специалист бұ программаннан қабылды бұд. Балартан әтті үсікеті әтті сергер дейін жону әмтәбет, онтан артығы ойындығыр 119 біраз, онына әтті 14 фельдшер үлелебет. Программаны аспыт сылға 116 медицина үлі әтті тұхамыд боллағына бұйыл 137 квотаны көріқтіра. Санатар боллаға 2-12 жүрбә сылтан земский доктор программының үлелей барпыт медиктерге төлөбі. Ты гиргер кельбит брастер, иккилимелюен холковый лаллар, бельсердер бит димелюен холковый. Онтон, кракураттарга, биентенчене хеленя ляхадалы кураттарга, брастер бирмелюен холковый лаллар, бельсердер бешюс тенча холковый лаллар. Дорубе харстабалы министерства это бастыку очерет квоталары артикул устаргар берен ол робот, агон тюет квота ола бетер хеттон бир браска, онус бельсерге бу артика барар медиктерге бу едине временне выплата корулен турар. Чурапчылу хугар келинге сылларга Джон Серге Бейджилатын арияр күйскел сар болла. Урбан салатыгар улуска тоғы үлэхамнас ғытылларын чурапчы тағы устар бөлөк бет сүрдетігер. Чурапчылу хугар таус түстеке урбанет арасайгаға Бейджилатынларынан тахарылақты күлелехелер. Бұйыл дағыны саңа сағалачы ағаяғы соқ. Ол күрдік 2 ғылоқ Марфа Захарова оғар дағынағы бағасынатын олыққа келерін, керен ардарға кәресебелерін топсарарға салон красоты арынан үлелен сағалата. Блин, салон Мартинга Хангарабон, наращивание ресниц, вот та Хангарабон, он на хрей краскалы. Она с коловыми терамаран хразы, Тингара Хангарар был бутом, бэм, на интернетен карамю, неген, антон, олканеттен, бле, хрей краскалы был бутом, джона, олыни не бэм, эрде, мына сколайырын хаджамын, мауын, шталар бын, биргерінер олар бын, ин оңарар атем. То хажим көметінен, кергенім көметінен, мына кармытым. Марфа білген бұланы кең салғы кәңеттер бағасын атын толырару әдер урбанеттері өйір субсидияға кіттерге саяп көт өрбет. Антан білген қайықпы олатын рүхім барыбын, мана тұқ аренда платьев, костюмов, маскарадов, национальный костюмнары еген барын рүхім барыбын, онна өсі үләхеттер рүхім барыбын. Анығы үйет әтемінен қаз бірдей керәңір бәйетін көрінер оңыстыр тұттар болан, маңны көгінен туғанатшы әлбәқ. Білген жандар бәйлерін наға көрінер болдылар. Тұқылы бұра хатаған оңысты бат жонға ең үрді аққымы болар әбетке анатын. Оныттан маңнық бәрі наға надала. Қылы бұра хатаға баптып тағаны, оңына болдағына бір емі де қоқ. Оны қолыбыра үлен бұйығығар бұл сүйрен кәлеммен біреме анан жүрді құдобынай. Бұ құрдық әдер жән үлі соғы дейін олырын қалбаққа, бәй жылатынларынан әбі дұқуат келлерін әлілері үліні өрі тұталылары керіқсе білләғ. Нүргена Осипова, Аны Семенова, Эдуард Макаров, Сағат Елебенеті, Чүріпчі.
Антон Сунтарко кунатыгар соғытық фермерскер қағайстыва бар. Кысты қайда ғаспеті нұны сүйіні көрігі туақ қалғалар балырын Луса корреспондент Ольга Захарова білісті. Поповтар дикергенлер тыха хайсватын грангар тиксен, бехен тебега аналлах котону туттан, үләлиллер. Билеген манна сеттон сөйгі әтенге кыстан турар. Массовай төрех сағаланан, үлі үгіз. Бүкіннерге үс нерей әбілдерін кетәлілер. О тұтынақ төрех тәқ бұйыл. Онтон 11 төрі әті. Бұлырын хүрбе бес ұнырнақ тәтім. Онтон бұйыл әлбетен о тұткынным. Бұйыл боллана хүрбе 9 тоннаны берділер. Күтчә таңастылар бұлырын 30 тоннаны бербіттері. Онтон 32 тоннаны толыран ағар бұтын бұйыл боллана нағақырыны берділер. Уже бес ұйын иннене да толыры қықтақын. Отыр баға қаста бұтын бұйыл онтукайым қаған келері. Отыр баға керекті аяққа тоңғылы бұты. Үйті туттарын дұқуыту ақсыр қағайстыва күннәғі күхалғата итіне нәрі бүппәт. Туттарылар үйт сығыната үрдәбіті үшіге ерәрі күвота олықтынан сайынғы кәмге ғымыт үйті батарыға фермердер төбелерін сыңялар. Терілігі қағайстылығыға үйт сығынатын алтын қойына тағыр бүттәрімі үшіге. Оғына мағынты күвотатынаға қайдары күтчат Мәтті үйір ғос болды, тоғар синтеризованы ағылылар әрәр бұйыл чағанды жонырға берен отыр болу келетін қаддары бұтарары күндады. Қағайын Ради Попов сарсы ұддаңы үләтін үміріт әд, ойырға демағын бәлемне тақсы бұд. Бұқұрдық үләхет, күстәқ саналақ жон, балларын тұқары түріт-тәрік салғана тұруаға. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Бүгін салақы дүрәхетінері кампания үтчет министерсетін күтті бірге үлелігі сөбіләген төрістілер Монтанлы телевидениенінен, онына радионнан үтчет үлетін қамынағын сетігейтін олғын туынан өссі үгіз бері тақсар болуы. Саңа проекттер күн серін көріктері социалын сетімден үтчеткан амбыт контент көкті ақтықтарғаны волонтердар бақтаннан үлелер. Дойды тас өттігер тиен ая тұтасылдар республика олғыр көкті саңаны тобылар әдір жонтуынан өсіл бақ ихетнері бар болу. Онта министерство сақынақ сыналы көдірейдер кампания әдір үлеттірі грандаларларға документын толыруға, арастағымнақтыр әхінерге форумынанға күтталарға көметерек болу. Аңыздас передачылығы да нұқтағын жем болмадық. Бегі бұл амынна айар құттақ бүгін үтчеті күтті тәбістенге үлігі жар. Қолыры министерсті бүйе бәуді түбіттен туға мүліғі тәпті еден. Қолыры бұл ұнвықаға кәлен айар құттақ үтчеттір үлілері бейгінлігі көме болуқ тәпті еден. Қолыры күнлер проекттерінің поддержкалағы Бұлтқа онына сағасқы күскі көңіл бол жоқтыра елдарханы яғынан бігергенне. Сағасқы күскі сүрін ұратыта дейін бұйылғы сезонға саға сергер аң бастығытын патсадной күхінан ұу көтерін бұл тұр көңілленне. Ол күрдігі әбілі, бүлі, ғорнай, мирнай, нүрба, өймекен оны ленскай орияндырғар мұсыстар хүлбетір дүйттен ғымайын сүлбе сүйгер дейірі көңіл бәрілі. Онтон алданға, аммаға кәбәйге, мән қаңаласқан намға, нерінгіріге, лөхімеға, сұнтарға, таттаға, томпоға, ұз алданға, ұз маяға қаңаласқа чүріпчіға, оны жүкізге ерген мұсыстар сүлбе бірігіттен ғымайын сүлбе күнігер дейірі бол жоқтақ, патсадной күхінен күлту тақсы қасып болу. Аны туран бір патсадной күхінен үш кейі әрі бұлтуын сөбден ұйылар, тұғы күз ұтылы бат, онына болжоқ ұстата 10 күхі бұлтурға көңіл бәрілер. Онтан ұпсай күстаған болжоға үгіхе онынан қалла, андыға амма, ғорнай қабәйе, ұс майыл ұстарығар ұмайын сүйлбі тоқсы ұттан бәсейін бастығы күнігер дейірі көңіл өттірі. Бүлігі ұмайын ұтыты ұттан бәсейін бастығы түгер дейірі, онтан еспейі қайылы бұд атын ұстар ұрып күтін күрдік бәсейін бастығы күнттен төрдігер дейірі андыға тақсықтыра. Анды жұтағы дұрубе күнін көрсі бүтін Россия волонтер медикіден саға серін ағы түмсі, онына құтығылу үлінгі федералі университеттенгенен бұт Здоров Фест ден фестивал ұйтылар. Тәрәхін сүрін сұйла чөл олықтау болуын ұғы ерген Аллах, ол итінен нәхіленен чөл олыққа тарды, онына
дорогой сылдарга бейп етнеген бұғыр көтү, фестивалға қаздағаны бұлаға қарылан үлелер, олар істергер онколог, окулист, нарколог, терапевт, онна да атын бір астартан консультациялық қашап. Оны тағынан сыстығанақ ВИЧ, гепатит күрдік үріларға тест ағы қашап, етеніне жон ұтыер ұтын сағылырға, ағыр ағылғын жүбелерген Аллах станциялар үлелетлер. Беге дойдут балга балрин тох указ итан бо бастык кластер не тёт тюс кластер гадла олору чуз брген атер гаден пилотный проект теребите он на агом без регион тан хурбетю от региона алто миллиард хатче горилен бо беге пилотка тох тох идёт кисел бутен не кетан идёт улели идёт бегун баллана тох антидо дробы яхар ставлен кине Хеп, ол ин оган кайдак качество некена омрохтак бути, оган кайдак киндер кайдак ахилларин көрдүбүт биеге киндер торобияларга. Бу ушгай стак болан омрамут киндер торобияларин карстыктак бути иден сылсорук турар. Горной Лухун кептин ортос колтин иенен бийлгаттан сада был кийин үлөтүн сагалата, манна олору арас технический производствону үйдөлөр көгөйөллөр. Сатабыл кинге бәхестен 11 класс кадылы сүрбе бир өрен айтчы уханы ис предпринимательства хайсхаларыга жоғырдарын сайындараллар. Развитие образования ден үйрек дәлетелер программаларынан программашын чертетінен миллион 200 тәғати мастерской бұтыр капитанер иманы орды бұд, аклатын он орды бұд, он үттін анығылы сиерден центр компетенции сатабыл ден аттан берді бұд. Алла аты болдағана бұ кейінгі бұхе олар бұд кәреннер сатабылларын сайынларын, әбей тоғыры жоғырдарын, таланындарын сайынларықтақтар ден. Анығы күйреннәк бизнес әйгеті көзгі сайды бұд кәмегер оғылар бұ көріңі орды күмсігіян туран жарықтан алар. 2019-2020 сүрбе сылларға ұлыс бағылыған социальный граннарғар қыыннар попкорын онына сахарнай вата бұры егім сүрген үлелер ұсылобияларын тәреміттер. Беге бұл сахарнай ватыны 2019 сылттарын ұры бұд. Негелек бет бұрны бұд ұлығын ұлықтақ тұрғар атылы бұд. Онына бұл скола бұд мәнді қайыра мен хана бар үшіге. Оғылар болығана әңгін арас тұғынан направление нас бардан сайдалар предприниматель болон тактыктарын хеп беге январь тагалапыт попкорн күнүттөн кас мероприятие ай беге попкорн аталыбыт оңорун беге оттон буумундык амасан үөрүм ипи кайдак оңорорго онтон уже билебиайбит оңор болуппут онуна аричап чыгуурду ата онтон оңорун сака интересине уратата деген бу оңорбут продукцияларын нәхеленняға қас мероприятия айы атыланынар кирбит хатчыттан хатту омбырғының фон игры мәнчару қоқтақтыр. Өңілерін қайысқаларын өсі қаңатан аны чипсы ұңырар аппарат ұлар сұрықтақтыр. Адлена Тастырова, Иван Сыпцов, Горной, Кептин. Соның мұт етіндік, көрсе қадері.